Thia̱a̱ŋ kɛ wäär canɛ liŋ kɛ ɣöö ci rɛy nhial ci rɔ nyɔk mi bo̱o̱kä ɛlɔ̱ŋ. Dhɔr mi la cual i̱ New Fangak. Ka̱n jɛ kɔn bo̱k kä Old Fangak. Thia̱a̱ŋ cɛ bo̱k kä New Fangak. So bo̱k i̱ bo̱k i̱ thia̱a̱ŋ, puɔth a Kuoth kɛn ca̱a̱t kɛ bo̱k i̱ jɛ bo̱k ni Old Fangak. Thil nɛy ti cɛ näk. Jɛn akbar jan liŋ thi̱n inɔ ni wec a dee ti ŋuan cɛ kɛ yuɔr piny. Mëë ci tuɔɔk nɔmɔ thiaŋ kä Fangak kɛ second time. Mi rɛwdɛ ɛ ɣöö kä Fangak bä dee jɛ dan lat kɔn ni cäŋ ëë kä ɣöö te jäl mëë kap ko̱r kä Fangak. Ala mat tɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ Padaŋ kɛ dee jɛ SSPDF. Cikɛ preparation yɛn ca tuɔɔk kɛn. Cikɛ jiɛɛn kuanhikiɛn dee tekɛ thi̱n around Malakal. Cikɛ ben kä forward base. Ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ yiër ŋuɔk, cikɛ ben kä Wuwac, cikɛ ben kä Wubai. Ca rɔ bɛ assemble thi̱n wi̱ni. Objective diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ they're preparing kä ɣöö ba Fangak ba invade. Gua̱th kɔn ba invade kä Fangak. Ɛ Diɛl, ɛ Do̱r, kɛ jɛ New Fangak. Ɛ kualɛ bök thiaŋ. Gua̱th tɔ̱ kɛn gua̱th kɔn ba tar kädɛ kɛn kɛ kɛn base. Nyin a i̱ ɣöö kä kɛn the base of the county. Tin cäŋ na thi̱n, tin the population te thi̱n. So preparation mɔ jɛn mi kɔn liŋ ɔ jathin man information kɛ diaal ban kɛ la rɔ. Man nunu weri thi cupɔ. Ci Fangak dhar weri ŋäc kɛn wä ŋu lɛ rɔɔd mɔ. Kä bär lɛl nɛy. So bä de thi̱n ji̱ kɛ ta̱a̱ la lät kɔn rɔɔdan. Okumɛ power jäl kɛ jɛ. Ciɛ power bi luni jɛ kɛ mercenaries. Mercenaries kɛ yɔw. Thilɛ kɛ power mi pul mi dɔ̱ŋ dee ko̱ tɛrɛ kɛn to the last. Kɛn yɛ kɔr ŋɛ yɔw. Ci rɛy nhial ti bok kɛ tɔ. Kɛ rɛy nhial Uganda ya jur kɛ yio̱w kɛɛl kɛ dee ya nööŋ. Kɛ yio̱w kɛ tin la̱t. Bi gua̱a̱th ben kä yio̱w tɔ bikɛ thuɔ̱k. Bi ko̱r bi nyieny ala ko̱r bi nyieny ni adu kɛnɛ adu. Ti thil köök. Kɛ ɣöö nɔn tämɛ mi nɛn kɔn rɛy nhial bokä. Ciɛ rɛy nhial South Sudan. Ciɛ government of South Sudan, ciɛ SSPDF min tekɛ cooperation mɔ. Min tekɛ air force mi ciɛ nɔ. Ɛ UPDF. So kɛ ɣöö nɔnɔ power mi imported mi nuŋ from outside. Thilɛ mi di̱i̱t mi bɛ lɛl ɛlɔ̱ŋ. And we talk about it always ɛn ɣöö thilɛ dhɔr mi ka̱pkɛ rɛy nhial. Bia dap ni ciaŋ ɛ jɛ kɛɛl. Rɛy nhial derɛ bok. Mi thuɔk bok bɛ jiɛɛn wen kä distance. Bɛ preparation bɛ wä lat kɛ luny dee jɔk. Kɛn operation kɛ bok dee kɛɛl ɛ costage. Pek ɛ naŋ ɛ pek mi di̱i̱t. Kä kum ci kum South Sudan cɛ bi tekɛ power mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ mercenary bɛ kɛ maintain kɛ pek mi bär. Nɔnɔ jɛn te thi̱n. Ko̱r bɛ gɔaa is a matter of time. Kɛ ɣöö kɛn ko̱r la tekɛ kɛ strategic planning. Ku at the time mi thilɛ yɛ equipment, mi thilɛ yɛ mäc, thilɛ yɛ source of supply. Min bia lat protection, bia defend rɔɔdun, bia gua̱thkun bia kɛ defend. Defending ni yɛn kɔn lar ɛ wä nɛnɛ ɛ cäŋ bi riey nhial ba harassment lat. Dhor kɔn la dhor Nuäär. So banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci yɛn bi kɔn ja banɛ dhɔran päl ɔ, we defend ourselves. Ɣöö tekɛ mi tuɔɔk. Bi gua̱a̱th bɛ ben kä ɣöö bia offensive bia carry out. It's a matter of time. Ko̱r rɛy dhɔaran kɛ kɔr pay ba kɛl mɛ. Cɛ bia scary lɔŋ. Ci na bi dual kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kä ta̱a̱ na nɛn kɔn kä Adu, mɛn kuɛ encourage kɛ wulidini. Kɛ ɣöö ba ko̱r tɛr kɛ wulidini. Kɛnɛ jɛn relative air power mɛ, mi tɔɔt mɛ tɛkä mɛ, mi bo̱kä mɔ. I̱ jɛn ba tɛr ko̱r. So wä pɛn pay ba kɛl wulidini kiɛn thil mi ba luäŋ kɛn. Kä air power bä cɛ rɛ mi lat kɔn kä ca cieŋ päl kɛ jɛ bɛ bo̱k kä thil mi bɛ lɛl. Kɛ kɛn dee thin tɔ kä ɣöö kɛ kɔr pay dhiec mɛ, let us protect ourselves. Gaŋ ni dhor kɔn. Ŋa̱cnɛ yɛ ɣöö Adu will try every mean kä ɣöö dee penetrate. Kuɔth tëë kɔn tëë kɛn cop ni wal kɛ run diaal. So ruac mɔ ɛ jɛn te thi̱n. Kä diplomatic fighting la diplomatic war. Kä ta̱a̱ naan tɛɛr kɛn ko̱r siasi. SPLM-IO is in good position, I can say. Take a good position. Ko ni mëë ca chairman mëë ca yieen, the world la international community, you cannot mention one kɛn diaal. Kukɛ stand firm ɛn wun ɛn nɛmɛ ca lat ɔ injustice. Thilɛ justification, thilɛ legal justification kä ŋuɔ̱t. So jiök kɛ Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ ɣöö luɔ̱nyɛ Riek Machar wiaa kä mal. So ruac ɛmɔ thilɛ ram mi ciɛ ni däk gɛr Uganda kɛnɛ some neutral countries la ruac kɔn kui̱diɛn i̱ ciaŋ ti Kenya thi̱n. Tin ci raan thilɛ raan kɔla. Lakin international community, including the US, the Troika, the European Union, the African Union, the majority of IGAD countries, cuŋ kä ɣöö Riek Machar ba jek luny ba ka̱m raar. So mi luni ɣöö mi cär kɛn ɔ, diplomatically, a victory, a success mi lɛ rɔɔdɛ, and I'm sure bɛ rɔɔdɛ lat ba yek luny. Now the last visit, kɛ nɛy ti ci ben kä African Union, the executive officers of the African Union tin ci ben kä South Sudan, bikɛ tekɛ meeting from today on Monday up to on Wednesday. So the outcome of their meetings will pave the way. Banɛ mɛn bi rɔ lat kɛ kui̱dɛ banɛ lat. But generally, ɛ ɣöö the diplomatic position now kä world kuɛ stand firm kä ɣöö na loc kä ruac malä mëëdan. So nɔnɔ ɛ kɛl. Mɛ dɔ̱diɛn ɛ puɔ̱ny kä ɣöö today, tɛkɛ nɛy ti guɛc kɛ SPLM-IO as not doing enough. Thilɛ mi ro̱ŋ mi latdɛ. Ni mëë ca chairman mëë ca yiɛn, cɛ kumɛ cɛ la aggressive. Kuɛ SPLM-IO kuɛ jɛ attack all the location mi cɛ weak spot mi cɛ jäk bɛ attack. Tɛ gua̱th ti cɛ ko̱r tɛr thi̱n cɛ nyan inɔ gua̱th cɛ käp. So SPLM-IO is still thilɛ strong position, like when in case mi derɛ offensive derɛ lɛ naŋ. So derɛ wec mi te kumɛ thi̱n mi cɛ kɛ barɛ kumɛ mi nearby derɛ la attack. So nɔnɔ bɛl kɛ jɛ thi̱n la ɣöö cärɛ mi is doing not enough. Ku kɔr la wä jɛ kä ɣöö the reason, cärɛ mi la ruac kɔn thi̱n ciaŋ ɛ mean time is there in every situation. Kä ɣöö dee duɔth thil kä dee duɔth dee te thi̱n. Ciɛ kɛ SPLM-IO this time, cärɛ mi is a bit not organized. Ku ca leadership de ca da̱a̱k kä rɛw kä thilɛ kɛ source of supply. Mi dee rɔ kulɛ reorganize kɛ jɛ militarily mi dee ko̱r kulɛ tɛr. Hopefully bɛ ben. Te rɔ kɛ step ni bi gua̱a̱th ben bi te gua̱a̱th mi ba duɔr jek thi̱n kɛn mi ba rɔ organize kɛ jɛ. But now kua̱r encourage ni kɛ ɣöö let them defend rɔ kua protect. Kä duundan tɛr kɛ ko̱r. So ɛ jɛn ta̱a̱n te thi̱n inɔ. Generally or in summary, mi ruac kɔn jɔɔdɛ ɛ jɛn bo̱k ɛ ci bo̱k ɛ ri̱th nhial lɔŋ wäri kä New Fangak. Bo̱k rɛwdɛ kɛ cɛ kɔn bo̱k ɣöl Fangak canɛ liŋ ci nɛy da̱ŋ bärɔw näk ka̱n lakin bo̱k ɛ thiaŋ. Lat kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ ram mi ci li̱w. But cɛ bo̱k ɛlɔ̱ŋ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ yuɔr piny. Mɛn dɔ̱diɛn ni jɛn ko̱r lat kɔn ɛ kɛ ɣöö jiɛn kä Makal bɛ kä Fangak is in preparation. Ji̱ Fangak they are aware of it. Ɛn gua̱a̱ bi tuɔɔk jɛ mɔ. Banɛ liŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ni ɣöö nɛnɛ SPLM-IO this time bi la ni defensive. Bi gaŋ ni rɔɔdɛ. And as I said, ci ni diaal kɔn cä lat, preparation is still going on. Shukran.